Regardez-moi droit dans les yeux. Regardez-moi dans un jeu de folie, dans les cieux de la poésie. Regardez-moi avec un morceau de Dieu collé à la gorge. La parole. Regardez ma pensée qui s'engage, qui voyage comme un papillon vers un bal. Regardez le penseur qui pense à penser, qui questionne l'interrogation et qui a peur d'avoir des certitudes. Et qu'est-ce que l'être? Qu'est-ce que le non-être? Qu'est-ce qu'un homme? Qu'est-ce qu'une bête? Qu'est-ce que le bonheur? Est-ce que je suis ce que je pense ou ce que je pense c'est ce que je suis? Qui je suis réellement? Suis-je un dieu ou un diable? Suis-je un ange ou un démon? Suis-je tout ou rien? Peut-être. Mais j'en doute. Je suis celui qui doute que je doute, je sais. Je sais que je sais tellement de choses, je ne sais rien. Je ne sais rien ni de la vie ni de la mort. Hé, la vie et la mort. Cette prostituée danseuse, prétentieuse, venez danser avec moi mes bébés, hein? Un petit pas à gauche, un petit pas à droite. La vie. Dites-moi bébé, pourquoi la vie ne vit pas? Pourquoi vit-on pour mourir? Demandez à la mort. La mort. Pourquoi la mort ne meurt pas? Pourquoi la mort vit? La vie. Vous n'êtes qu'une pute éternelle qui nous couche par la mort. Quel mal, non. Quel bien, non. Quel mal, bien. Oh! Le bien et le mal donnent du sens à l'existence, mais quel est le sens de ce sens? Quelle cohérence incohérente? Quelle vie morte? Quel univers mondial? Qu'est-ce que je dis là? Je suis vraiment un fou qui possède la raison. Je suis vraiment un malade qui apporte la guérison. Je suis un penseur, un buveur, un masturbateur de mots, un petit grand homme, un vomisseur de verre. Je suis un philosophe. Philosophe. Ok. Ok. Quand commence le commencement? Et quand finira la fin? Non, quelle est la finalité de la vie? Non. Quelle est la finalité de la finalité? Mais qu'est-ce que ça me fiche? Vous ne viendrez pas dans mon enterrement. Je ne vais pas mourir pour ça. Quoi? Pourquoi vous me regardez comme ça, hein? Qui vous êtes pour me regarder comme ça? Vous êtes penseur? Vous êtes écrivain? Avez-vous la certitude que vos écrits ne sont pas en vain? Qui va vous lire ici? Qui va vous écouter slammer? Les Dexter, les Rabotaïs, les... C'est pas qu'à fou que moi. Ici, vous écrivez dans le vide du vide. Ici, votre feu poétique est humide. Vous êtes vraiment des philosophes. Vous êtes professeur, universitaire, étudiant. Les yeux de la terre bleue et rouge vous voient comme une bête noire, comme un ennemi, comme un roi sans gloire. On vous hait ici. On ne vous aime pas. Et moi, pour courir derrière ma folie, je bois et je fume. Je ris, je pleure. Je vis et je meurs, je lis et je parle. Vous vous rappelez de ce livre en classe de primaire, hein? Ce chapitre, Mario a cassé la cuvette. L'école.
L'école est une femme séduisante qui nous transforme, un brutal docilement, un conservateur de ce système pourri et qui ment. Foutu, foutaise, foutre, faux, founaise, fou, folle comme des filles qui refusent de devenir femmes et qui acceptent toutes les formes de violence. Fou comme fou, faux pasteur qui profite de l'ignorance de la foule pour construire votre gloire et votre château de monnaie. Somnifères de conscience pendant que les gens crèvent de faim. Vous les faites paix pour que vous puissiez prier pour eux. Vous les faites dormir pour qu'ils puissent mourir silencieux. Méchants comme nos politiciens qui sont sans état d'âme et qui n'ont pas trop de livres dans la tête. Allez aux articles ivres et vous verrez que Socrate est français. Quand l'ignorant est Dieu, la connaissance devient démon. Une bouteille. Petit, viens. J'ai quelque chose à te raconter qui pourrait décider notre accord. Notre royaume cherche un roi et l'avenir c'est bien toi. Va, vas-y. Dis aux ténèbres que tu as vu la lumière. Dis-leur que tout était clair comme l'éclair qui éclaire la noirceur. Va, hurle plus fort, plus forte que la tempête du péché social. Transforme cet univers à l'envers, en vert, sinon nous vivrons tous dans une éternelle folie. Je compte sur toi, petit. Sois prudente, car la route est dangereuse. Sinon, ce sera toujours le mépris de la philosophie. Ce sera toujours le mépris de la philosophie.